Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ankolanga langu fika mani kiki ni kukamwa John Tembo BAM! Down! Mabole kale jaso ma bloso bati down. Figani nditu mavyete figani. Figani. Madziwa jani kunoko kwa mavyete. Kunoko siti maopa mundu ini. Ndenga timaona ngati kuti muyuza intimidation kuti mavyete ati opa tikaopseza ayi mukunama kunoko siti maopa munthu. Ndenga timaona ngati kuti muzitumiza ti anthu topusa tizipanga ma comment awo pusa pa Facebook. Mona ngati kuti imeneyo ndi intimidation kuti amene afoka ayi mukunama. Mavyete siti mafoka, mavyete ndi gokonko ndi no salenda. Muna sumadziwa mavyete sa salenda. Ando vyete usuzata. Mungate kupha mvyete koma uvyete simunga uphe. Idea many yoyo. Everlasting idea, because mavyete is an idea. You think kuti ndikathana ndi JB ndikuti pena baba sithane mavyete still going. Ndenga timaona ngati kuti kunoko tizopa MCB, kunoko tizopa chakwera, kunoko tizopa zikhale ng'oma, kunoko kulibe zimenezo, kulibe kunoko zimene sistema panga. Ndemo kana ndakhala phe sinde kuti tikukuopani ndamena kuti mene njenje sistema njenje mena munthu uyu. Au mathanyola daily mapwala anuso pati zigoba zopusa ndeyo mapezaso chisilu china yake chikusatira munthu chigoba. Munthu amene akupanga chigobayo paye khanga bwere kupanga pledge apapa sanga pange palibe chimene anthu mungapitire pledge yake. Ndi what they do kusema chigoba nkumayankhula zopusa nkumabisa ku chigoba koma ayawala kuti anthu ajakwala akwadziwa. Nkhani imene afika nayo pano paleloli ndioneka kuti mwina anthu ambiri mmangomva za John Tembo. John Tembo anali munthu woyipa. Mwina anthu enanu mwayiwala pajamala simachita kuyiwala. Ineyo nabadwa ma 80s. Ma 80s mucho. Kwawezeka kuti zina la John Tembo licha anthu amachita kuliopa kulinena kulitchula chifukwa cha mantha. And John Tembo anapanga affect anthu ambiri. Kula anthu ambiri okuti kumalawi kuti anachokako kalikali kuthawapita kunja paja John Tembo. People have gone to exile. Thawa osizabwereso ku Malawi paja John Tembo. Iba ndikuze nkhani ya personal ene. Amayi anga anenda achimwene awo. Amayi anga akukhala ndi achimwene awo. Achimwene awo ali zaka 23. Koma ndi manager kuti ku data ucha. First programmer kumayi kunongo. Brother wandani Wamastini. Mr. David Nyamilandu. Mr. David Nyamilandu aja amakhala ni mayanga. Kumasunga mayanga. Siku linalake mayanga abwera kunyumba kuja. Achimwene David Nyamilandu aja sakutani sakuonekana. Amayanga kudikira achimwene asazaoneka. Usiku mpana kupita. Achimwene osaoneka. Kupita kuntchito kayang'ana achimwene awo osaoneka.
achimwene nde amangalepo ndi katinecha. She was forced kwamba kukhala paokha sipanga fendi okha mozunzika chifukwa achimwene yawo anangosowa. Kufufuza kuti achimwene anuwa asowa bwanji, nkhani inayola kuti achimwene wa mayangawo ali girlfriend wa Australia, Tina. Ndi ali ku Montisoji ngasi mfano wa nzeru first Malawian program ku data kuja David Nyamilandu, 23 years old manager ku Lewis. Akumenya ma drinks ndi girlfriend yake Tina uja. Akumenya ma ndi girlfriend yake Tina uja kunaza bwana ndu 2. Akudimani bwana John Tembo ali kuku akufuna ayankhule ndi Zimayi. Ndi achimwene akunena kuti mwauze kuti ali ndine Zimayi anabitaso. Abweranso akuti mwinaso mungumvesesa kuti a John Tembo sapempha munthu uyi. Iwo ngatana alena kuti mkazi akufuna akayankhule naye, mkazi ene akutani? Okay, a John Tembo ali kutiko? Ali uko ketini. Ndikayankhule nawe nene. Ankolanga nangofika nafunsa John Tembo ndi ati akuti ndine. Ankolanga nangofika mani kikili kukamwa John Tembo bam down. My body gani jaso ma bloso pati down. Kutenga aso Tina uja tawa. Magamba hano amenela matubisa amimba phone David Pwanga zoma zachitika Montisoji zitani zamveka pali hit tukubwera ndeu ziwiretu tukubwera utawe. Ankulanga kutengana ndi Tina thawira ku Mozambique. Amayi anga ali ku school ku Mozambique kuja. Ankulanga alika ku US Embassy kupanga seek asylum. Nda embassy kuti ya mkazi wanu ndo kuti ngefunda ndo ku Australia. Okay, tukubasanyani asylum yakuti ya ku Australia. That's why family yanga mbili inapezekana ku Australia. Kana kana iti ne if you think kuti za John Tembo zimangothera pa Chiwanga ati agadama mudziwe kuti this John Tembo guy destroyed many people's lives. Uncle anga ineyo ndinaona ineyo anabwera kuno kumalayo atakala. Uncle wangu ndine mangova mundankwani kuzaona ineyo ntakula. Uncle aja kubwera kumalayo anamponda kukamwa John Tembo kiki kumpasa pati. Ndiye muzizo kuti pena pake mazo don't read osama lola muntu nakazo kupanga disrespect ya. There's a certain level of disrespect yomwe muntu as a man you can take. Kwina kono as a man it's better to die or go to jail, to prison. Muntu ina kasanga abwere kukukozerani. Ndizindu ziwili zimecheka kwenye kubu. It's either you die or you go to jail. Bas. Kumwasa lola mtu naka kukozereni ya. Ndi as a man kumakani ma principles. I'd rather die for that principle. Kunena kuti there's no way I can leave myself. Wina wake kundipanga disrespect. I'm dying that day. Ndifa siku limene lo. Ndiye amalawe mumazoka siku ndi siku kumafaka wadi. Muntu uli moyo koma siku limene lo ena akakukozera ena akakunyerera ena komano mukuona ngati kuti
ndikapanda kupanga action ndekuti ine papa ndikuzipanga preserve nje. You're living like a slave, you're living like a fool, you're living like a coward. Osamulola ujini John Tembo akuze ndizopusa mpasa ne kiki bati amen nkhani ina amene ngifanda ukuzela papa ndiya mapulanga anali wa polisi amene amazona ngati dolo mpantano mango pita kuma kupanga halasi anthu chani anthu mapulanga amamuopa mufuse mali polisi nakesa amazitchula kuti mapulanga. Polisi amene amazona ngati kuti iye ndi dolo kuzunza kwambiri anthu, kuzunza anthu amene yonse masera, kuzunza anthu amene masera. Mapulanga ndana anakumane bambwanga no ba stage no bambwanga kwela basage ya bambwanga mondo kubisira bisira mwana bwino basa ugu azisutira kajani kabaye pikao mapulanga nabwera iwe ukupitsira ncho ngati ndani ndikantengo kupitsira ncho ngati ndani akasundika chano kwali kumenya kaujine kajara ka umenya ali kabaye pikaja boom alikagwesera mambanga vako katola basi wika ntumba basi kudiwe kuti ndi wako tiwe tabula ali kumaloza loza ndikani mandalanga lamoza amweni msibange zimenezo ali kumapitiriza zanji ko blanta uze demo ndikuti madalanga anamuchubula osati masewera mapulanga ucha ndikubisala kusikwa basi madalanga lantani adantibula mapulanga ucha osati masewera amwene mapulanga ucha ndikuthawa kwa bisala kusikwa basi. Ankulanga se anakhala kuti ndachisiru anakanena kuti kuzwa chani uyu John Tembo basi mkazi atenge ndikupange nalo dijani demasculinized ujiwesana umuna wako no matter who it is palibe amene angabwere iwe kupanga disrespect pamaso pakazi yako. Ndizizwi zimesipachilekele is either ufa kapena upeta kuti kupitize choni faka umupha muthuja ndeba nthena kesho ukuthi ife tipatha kulolera kuluza china chilichonse, but you're not going to take my respect as a man. Uncle Langa went to exile because he stood for himself as a man. You can't disrespect me. Ndikutibula iwe ndi ndani uzibwera apa uzibangazira nobanga ndikutibula ndi anthu wendi pena kase muzaonesa kuti inowe muni my principles zinthu sitibangokamba ena fete we live by a code. Muna mangomva JB we live by code. We live by code. This is what the mango kala basi gibuchi ngomkhala. I said you can never disrespect me. Ndukona ngati kuti uyenda uchoka upita never. It's two things very popo. It's either ndifa kapena iwe ufa. Don't let a man take away your manhood. Mukulolela zisiri zikukozerani. Zisiri zikupangira nini kumango khala. Kuona ngati kuti iwe kuku ndudolo. Hayi. Akuchosera nomuna wanu. Choncho akazana akakulemekezeni. Choncho ananu angakulemekezeni. Ndana ngakulemekezeni. Kuli buno kufa. Faka ukafa muja. Anako amakulemekeza. Mkazi wako amakulemekeza kuti mundu jale nkangwa mwini. Sana lolele lo kuti lo imfa imu khalise dimantha. Mundu yemwe yakuphiza ndiza imfa yo. Neso amata amafaso bati. Nde mukulola kachisiro kamwana ka John Tembo kamfiti songa takana kabwere leso muti. Kasi kupusisa. Kantu kale tachina chakwera. Malawi doesn't belong to chakwera. Malawi doesn't belong to Zikhalengoma. 5 years ago ajimudu banda wala anali kuti. Nde weneka sama kubusira makhala kuti izizeko jandilake kuma kutosera ne mani hudu yanu kuma kubanganisa ino kuma nkhaje basamana. I've given you personal examples. In a cinema role as an
zokuti wina wake atabwere kuno ndine chakwera ndibwe nimbula ndimpasa kigi ya kunkhope kumene pati ma stones so pati ma flying bondo so pati tu ndemona ngati kuti mavyete mangola ngati kuti mavyete ndena kama sesa andu masera if we stand by code say we go by code say ife tipata kupha munthu kumene munthu oyipayo ndi omuphayo kumupha saba kuyasa mogoso pati kumupha saba munthu oyipayo kuvunga sobate Bible mida kunena si ndi munthu wa mulungu akatenga mphamvu akalowa government anthu amapanga rejoice chimunthu choyipa chikalowa government anthu amalira zili m'Bible ndi anthu ena madabwa munthu kuti akuti mukufunira munthu zoyipa wamwalira inonoka simungangodabwa kuti ngati anthu akusangala akamva kuti Lazarus chakwera wamwalira anthu kumasangala mene simungadabwa bwanji anthu anamva kuti Chilimwe wamwalira bwanji mene anthu amalirira bwanji anthu mene amaliriramu alipo pene anasangalala koma anthu kungomva kuti chakwera uchakudwala bwa koma kusangalala ndemudabwe musani mudabwepo kuti anthu mbakhala bwanji koma ngati kuti ngati kuti kunoko kumavete mubweresa intimidation mavete kunoko sitima opa bunthu ndipo tikubulani kunoko sitima nyengererayi ife kunoko ndimafana kuti tinasaina chakwera iwanuyo amene mamopa ife kunoko tibena ntchito ndiye mukamatumiza anthu angatopusa apa tizibwera kuno kumala ngati kuti ku America kunoko ndi ku Malawi kunoko timaphana kuno ku America kunoko amaloleza kunoko self defense kunoko yetu kunoko munthu amata kumushuta kumashuta mogo kuimba phone ku police apolice tabwera kunoko ndashuta wina wake kunoko ndashuta apo sisabwera kufusa bwanji ndi mfana ile nabwera tapa tu ndi yake njalo namuza back off ndesa nafuna kutani nenda mula itaso pati popo self defense yetu umakatuluka sikuno bwinonso wachipa chipana choyipa chija ndio osamakhala ndi mantha kupha munthu oyipa osamakhala ndi mantha kupha munthu oyipa mulunguso pene walibe nano mulandu mwamuchitira ntchito mulungucho fika mulungu amadana ndi zanthu zoyipa ngaziti ndezi kama kupuzisa mulanga ndi kuti izo ndi zokupha anthu osaza kuti ifeyo ndi ntchito yathu imeneyo ndi ntchito yathu we'll be glad so glad so kuti mufe anthu oyipa koma musona ngati kuti kunoko mungapangirana kacho kuti chitibweteka kapena mutivulaza mutavulale ndinuyo ine si munthu wache uwe mapanga naye masewera ndeka amatumiza kana chatopusa mona ngati kuti maziwa ineyo sine Chilima anali munthu wabwino kwambiri anali munthu osatira malamulo munthu kakhala munthu wabwino osatira malamulo imene ijayo ndi weakness chifukwa anthu achamadziwa kuti iweyo suswa lamulo ineyo ndingati kupha munthu kupulumutsa moyo wanga ineyo ndingati kuswa lamulo kupulumutsa moyo wanga. That's the difference. Ineyo nimaonenga Bible nimakuya Mulungu komanso nimakuya so kuti munthu nayenso azizipanga protect yekha ndesine munthu kuti nimanguti Bible nimakani ndi Bible manja usoni ndi mfuti poshuta baja ambuye thandizeni kuti ndisaphonye kuti abosa maphonyani unchosa munthu ja mutu pati bwanji yetu nde muzizo kuti bela bake Mulungu iye nkhani zokupha izi ndi expert wake para nthena ka Mulungu kuti Mulungu anadalisa kuti iwo akangopanga weapon imene yo emakhala ya ujeni yopanga destroy kwambiri
pala nthena kuti mulungu ananga wapasa ujeni manja amfuti. Kodi mfuti imene yoyo akayigwisa ntchito imapanga accomplish chimene ufuna kupangacho. Mulungu kuti ndi woli yake. Ndeni mukamalenga Bible, mumawerenga Bible ngati ma victim. Mumawerenga Bible ija ngati anthu ena kuti upanda mphamvu. Iya, ife timawerenga Bible ija ngati kuti achina Jeru ndi ndani? Achina Jeru ndi ifeyo. Achina Samson ndi ifeyo. Achina King David okupha Mafilisti ndi ifeyo. Yetu. Ndeti kamapemphera mujaso ukusuka kupanga so training iso physical. Training iso physical iso pati pene bacha. Kuma gun range jaso mwana kumapita kumakashuta nawo. Munthu kubwera mawa apa. Undizikhandi kupemphera kumfuta ngo lichi uli manjatu nde baso. Pomwe ku Malawi kuli makawadi. Kumabwera munthu kuchola nyumba ndikupanga china semina kufuna kupanga akazi nyumba muja koma chibambo chili ndi moyo chakabisa uku chalawa kusikwa bedi ino kungobwera nyumba mwanga kuti mubwere mzapange chipongwe akazi anga kapena ana anga kapena munthu naye kuna family mwanga ndikuti inu kuti mezo mpange ine nditafa. I believe in a person who defends his family, loses his life for his family. You are not gonna rape my wife. Dukuyangana. Komata Malawi ndo amata kulolera tu abwera anthu ajaza bange simina kufuna bati. Musadiro. Aiwe. Ife ndimakati kupemphera kuso zikwenyeze kutani? Sikuvungidwa ukuso ndikupemphera. Lakatula mavesi ukukumi mipenini muti tikujogodaso pati osati kuti ife sa Kristu angameneyo ife ndifa Kristu oti timapha kumene munthu oyipayo kuti mungamava ti mulungu ali mawoli amango kuti ina afete kuti tamenyedi ndewo zenizeni tu tilinzi pya zenizeni suti kama timangobwera pa Facebook mangoti ndewu tamenyedi ndewu zokuti mpana ku polisi ukafika uchipatala cha ukafika mwene munthu uja kuphupha mwene kuti mangomva kuti basi mafana wetu history simaiza bwino mavile simungatiopyeze mavile ndi vanthu opya kwambiri inonde mwene muzikhala manda mukona tilipe tikupanga nanu mapulani tipanga nanu deal so bati ife sitokonda violence ife takulira beef yo kumene tumamenya ndi klasi yonse kumene kumenya ndi school yonse kumene ndimona ngati basi we are meant for this say iwe ni ntchito yathu ku beef ndi anthu ko nde kudya kwathu ndikuti ndimukona ngati kuti mukamabefa ndife ndikuti iya yewe ndezimene chamande kuti ndebwe yasomakhala kuti ife sola kusanga munthu zikhanda adani kumene wasama nkhala munthu chisiru basi buji basi this one everything goes no ife sitima bolo mfuti wamata bwana ni mfuti sitikopani familia yanga yatangondo kuti ku Mozambique nkhondoyo ili magazi mwathu timayikhulupirira nkhondoyo ndiye pantheneke siso mmadzi bwino kuti mavile ni ndani JB ni ndani mangomva basi yakali basi amene wawande kuti ndajawa okuti mase tikangomphanga ti mase kuno mugumana ndi zikwanje kuno mugumana ni mipeni kuno mugumana ni mikondo mipaliro mugumana ni crossbow mugumana ni mifuti kuno wina wa masewera azafa hapo ndezi zoma katenga kamwana ka John Tembo kaja kazibwera ku Malawi kazikuze njopanga
kamwana kopusa ngati amene kachikulunga mkamwana ja mkanzima ikansete kopusa ngene ja ineyo nimadabwana kuti kwene chimakhala chani koma asiya timazoba ngati tizikupusisana bwana ndizikwanje mungakhala penu mulamba makhala pa ndeweni ni okhapa na yazikwanje ungonyama chikwanje ufaka unaona chikwanje ulina cho ndiwekhet ajina chakwaletu mukusewera atu. I think you don't know kuti generation yaife ndiyotani ndipo yakumaniza otani ndipo yapanga zotani mtauni muchi MCB ikufuna kubera mavoti. Chenjerani. Do whatever it takes. Do whatever it takes. Apo B ziko lija libweraso kuti kuma exile konkuja. Antambiri male mwitawa. Muzika khala maigo mwinamu muzunzika. Ngati kuti kwanu mulibe. Kuzani ndeizizizizi zomwe momanga kuti ngati kumopyeza fake fe tili kutali sitili kutali tili bwino ndikupanga tindine toyeso yathu sanafesi musamango tinacho chonchi musona ngati kuti babe tikupanga zambiri ne muchanjere musamale ngati mwana ngati kuti basi tungokhala koma kukuyanga nani anthu akutraina tikunena panopa muchenjere yomwe mukiputa iso mukiza bwino we mwana ngati zamasewere Like, share, allowing cameras, right.